Kebang wati engai tilom jak Andhra Pradesh te Telangana wo a hasteni lukurok belekhin dera mungo klaijak abahai jararago kaini hasteni mantri okra bai kok shaka mantri bokrok Narendra Modi joto phasing tuino logi wo tongnai hwnei kok rikha Modi Andhra Pradesh ni mantri okra Chandrababu Naidu te Telangana ni mantri okra Revan Reddy bai kok shaka mantri bokrok kokte shala wati kebang engmani bagai kaini haste wo tuilomoi lukurok belekhin dera mungo klaijak tuima rokni tuibo tori dalbidal amserogo hafaikya Hyderabad Vijayawada kahai aguli rokbo belai kheno dera mungo kalaijak tuilomoi lukurokno shebinani bagui joto phasing tuino naikoloi mung khlai tongkha kaini hasteni mantri okra agini simino joto school rogo shuti go simuri wirika surai rokni kokwan sukoino abahai go simuri kha mantri okra kaini haste ono NDRF te haste police rok sapung hopung romoi samung khlai tongkha abahai jora rogono logi tongnai hne kok rikha mantri bokrok Narendra Modi Bureau Report Kokkhara